Hey English lovers, welcome back to day 24 of your date with English. இன்னைக்கு டாபிக் வந்து idioms you can use on a date. Because, let's be honest, saying I like you is cute, but இப்படி சொன்னா you are the apple of my eye. That's English with style. So let's make your English sound more natural, flirty and fun. Okay, இப்போ some examples பார்ப்போம். First one is head over heels. இதோட மீனிங் என்னன்னா டீப்லி இன் லவ் வித் சம்ஒன். அப்படின்னா காதல்ல மூழ்கிறது, ஒருத்தர் மேல அதிகமா அன்பு வைக்கிறது. எக்ஸாம்பிள் பாத்தீங்கன்னா ஐ ஆம் ஹெட் ஓவர் ஹீல்ஸ் ஃபார் யூ. செகண்ட்லி லவ் அட் ஃபர்ஸ்ட் சைட். இதோட மீனிங் என்னன்னா when you fall in love the first time you see someone. அப்படின்னா பார்த்த உடனே காதல். லைக் அவங்க மைண்ட் வாய்ஸ்ல முதல் பார்வையிலே இன்னை நீ கொள்ளையடித்தாயேன்னு பாடும் இல்லையா, அதுதான். எக்ஸாம்பிள் பாத்தீங்கன்னா when I met you it was love at first sight. நெக்ஸ்ட் have a crush on someone அப்படின்னா ஒருத்தரை ரகசியமா விரும்புறது. எக்ஸாம்பிள் I think I have a crush on you. ஃபோர்த் match made in heaven. இது எதுக்கு சொல்வோனா ரெண்டு பேரும் ஜோடி பொருத்தம் பக்காவா இருக்குன்னு சொல்றது. ஜாடிக்கேத்த மூடின்னு பெரியவங்க சொல்வாங்கல்ல, அந்த மாதிரினா ஐத்தோம். ஃபார் எக்ஸாம்பிள் everyone says we are a match made in heaven. நெக்ஸ்ட் pop the question, மீனிங் to propose marriage. உங்களுக்கு என்ன மேரி பண்ண இஷ்டமோன்னு கேட்கறது. அப்படின்னா will you marry meன்னு கேட்போமே, அந்த கொஸ்டின் தான். எக்ஸாம்பிள் he finally popped the question yesterday. And finally, butterflies in my stomach, meaning feeling nervous in a good way before seeing someone you like. அப்படின்னா நீங்க விரும்புற ஒருத்தரை பார்க்கும்போது உங்களுக்குள்ள வார உணர்ச்சி பட்டர்ஃப்ளைஸ் மாதிரி இருக்கும். எக்ஸாம்பிள் every time I see him, I get butterflies in my stomach. See how idioms make your conversation more colorful and emotional? You don't just speak English, you express feelings beautifully. That's it for today's romantic English date. But don't go anywhere, because tomorrow's episode will make you laugh out loud. Topic ennana? Funny English slangs you'll love using. So see you tomorrow for a funny and flirty English lesson. Until then, keep smiling, keep learning, and keep dating English.